Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer jawrgeuf ma. Ardanq bae-eu dawq, Miqyaer-anr aqjeq ghae-eu uqduq yatanq ta. Uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjox-aer yatanq-eu gar aermawf ta. Aqjeq ghae-eu uqduq yatanq ta. Uqduq tanq-eu jeq-anr Miqyaer aqjox-aer sharnoeq ta. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu garkawv heu-aq, lorkiqzaq deuq naeq-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu lof-aer, Kalizaq deuq khawf khoerlof-aer yatanq-a laer aer-eu maqngeur-a. Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu jeq-aq, cardawq car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, yawqha-euq nuima lafkhoer Miqyaer yawqha-anr gaq-eu gar noeqmawr-awr noeqkeuv-eu, heugar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aermawf-eu mae. Teumirnae, lawrkiqzaq tanq-eu jeq hawr-eu Kalizaq tanq-eu jeq maqdur-a beugar mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu huiq-eu garkawv oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, mqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-anr uqduq aqjeq ghae-eu yatanq ta laer aer-eu mae. Huiq-eu garkawv smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjeq-anr aermawf ta laer aer-eu mae. Huiq-eu garkawv oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawqjeq yawq-anr, yawqghaq yawq-anr, lawrkiqzaq deuq naef-anr tanq-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu gar maqdur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, mqmir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan khmq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif yawr taqhuiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 7, yawhuiq 14 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, aqyawf huiqdui manrdui dui gar jaceuq-awr laer aer-eu mae. Heu mae, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu aryamq keuvle-euq mae. Mqmir iqmalavshav hawr-eu ircuf lawrgawv deuq-anr bae-eu ghaq-anr uqduq tanq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu heu-aq, yawdaef zaq hawr-eu tsawrhaqzaq deuq-euq gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bae-awr bidaef bijawr naeqlaf-eu heu, aqjeq laer noeqtmq-awr baedaef naeqlaf-awr, bijawr-awr bimr bidzaq bikhawf bidawr naeqlaf-eu nga laer aernar, Miqyaer aqyawf nae noeqtmq-eu jeq-aq, aqyawf-euq gar bimr-eu, aqyawf-anr biciqhuiq biciqmanr-awr bijaceuq-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer noeqtmq-awr nae baetaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq taef-aer maqngeurni, mqtav ghaqkhaer deuq khawf maqaer jircoer ni myaq-euq bafmaf baetaq-euq mae. Naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq pyeuf-eu mirtsaq khoertav jawr-eu yawhaiq yawsanr naef yawjawf teudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq taefmae. Mq khoertav jawr ngae, yawmuiq yawshawr mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Nymq-mr teulof-aer aqjeq mirnae yawhaiq yawsanr pyeufle-eu nga laer aernar, Miqyaer-anr muir-eu mirnae, Miqyaer nae bi tae jae ka lef-awr, naef yawsanr deuq pyeufle-euq mae. Teumirnae, smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, naef yawsanr pyeufle-euq naef Saqdaq-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq aqyawf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq maqtanq-aer murjur parjur-eu mae. Teumirnae, Miqyaer miqdzaq lanma aqjeq ghae-eu laer laeqhmq taq-eu nga laer aernar, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq bi anr-eu gharduq laeqhmq taq-eu mae. Naef-eu gharduq laeqhmq taq-eu taef khawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe maqjan-aer yawhaiq jeq mrmr-aer, naef-euq maershuir maeqnan caw tae-eu mirnae, naef deuq naeq-aer yapuf ir-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-aq, maqshir khoerkeuvni noeqpov noeqpar-eu aryamq jav siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq gar huiq-eu uqdzan khmq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu khmq mae. Heu-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu heu-aq, Kalizaq armur-euq gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu Kali-anr uqduq yatanq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, 1 Peqtuv yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf tserdov taq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Sanqpaq-euq pirma laer aqjeq aermawf taq? Kalizaq deuq-aq, Miqyaer gar yamr, Miqyaer dawqkawq aqcawq-anr yamaeq-eu mirnae pirma laer aermawf-eu mae. Lawrkiqzaq naeq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq yawsanr khof janr-eu dovlar nar, naef tor tor nya-eu pirma pirzaq deuq-anr kur-awr, naef tor bi tor-awr, bingaeq pir bi aer pir-awr, yanr janrdeq-eu lof-aer durni, Kalizaq deuq-euq lafkhoer khawf, yawsanr khof janr-eu dovlar nar, saqlaq saqma deuq pu-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq yangaeq pir yahaw pir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teudeuq-aq, Kalizaq-euq pirma lof-aer dur-eu mae. Kalizaq deuq-euq pirma yawhuiq ghaq aqsur ghaq-a laer aernar, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, mirtsaq khoertav oe-awr, Miqyaer-euq dawq dawqcaf dawqjawr mrle-eu ghaq mae. Teumirnae, Kalizaq-euq pirma yawhuiq ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Lawrkiqzaq pirma laer aer nar, aqjox-aer ghae-eu deuq pirma pyeuf ta. Naef tor nya-eu deuq, yawsanr khof mrdeq nya-eu deuq-anr pirma laer kur-eu mae. Kalizaq deuq saqlaq laer aer nar, aqjox-aer ghae-eu deuq saqlaq pyeuf ta. Miqyaer-euq dawqkawq maeqnya tor nya-eu, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu deuq-anr saqlaq laer kur-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, Yeqsur-euq dordar gharduq ngaeqdan tordan-eu Yeqsur-euq pirzaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bija maeq-eu gharduq, Miqyaer nae tserdov-euq mae. Aqyawf-aq, aqduimaf yawyanr lafkhoer jawrgar nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq yamr-eu gar-aq, aqjeq-a laer aernar, aqcawq-anr jaceuq maeqnaeq-eu gar yamr mae laer Jarlif khaer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Aqdaq iqbax mr-euq Miqyaer-anr mq laer maqaer ni, uqduq maqtanq ni, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer Miqyaer-anr puiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur khawf uqduq tanq-eu jeq-anr yawkhav haer taqhuiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 26-awr 38, yawhuiq 22 yawnyir 26-awr 38 lafkhoer hawsher. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawv, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu yanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 4, yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq maeqshi yawf-awr maqzanq ler-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr ta. Nawr huiqdui manrdui dui mae laer maqjaceuq-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr ta. Nawr taef-aer muiq-eu shawr-eu mae. Nawq nae mr-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaqzaq mawrjir-eu mirnae, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawv lar-awr, nawq-anr uqduq tanqlar taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 2, yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer shar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr mirtsaq heu khoertav Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yawzeu baw-eu jeq hawr-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle maeq laq, javluf mae laq? Mirtsaq heu khoertav Yeqsur-euq dordar gharduq baetaq-euq Kalizaq armur jav mae. Kalizaq armur khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq hawr-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq javluf mae. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-aq, mirtsaq khoertav jawrluf khawf, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq kharjawr gar Miqyaer uvlanr-eu jeq jav mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer shar laer aer-eu mae. Heu-aq, Kalizaq deuq uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr aqjeq ghae-eu uqduq yatanq ta. Aqjeq mirnae yatanq ta laer aer nar, narhaq sher. Heugar aqdui-anr garkawv shif jeq maeqnaeq laf mae. Tiqjeq-aq, yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer mirnae yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr bae-awr bosav naeqlaf-euq uqtaf, aqdui-anr iqbax lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-eu ghaq Miqyaer mirnae yatanq mae. Smr jeq tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24, yawhuiq 4 23, 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yatanq mae. Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr heulof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Aqjox-aer tanq gar geufmawf ta. Nuima lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer mae. Heulof-aer daef, heulof-aer mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq-euq lafkhoer aqyawf jawr-eu mae. Nuima lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Miqyaer khar muiq-eu lof-aer ciqhuiq ciqmanr-awr, ciqhuiq ciqgor-awr ya jaceuq mae. Aqdui aqyawf-anr gaq-eu mirnae, aqyawf khawf aqdui-anr gaq-awr, gaq-eu lafkhoer nae aqyawf-euq zaqyo Yeqsur bi kakhof le-euq-aq, aqdui aqyawf-euq dawqpae jawrnya ni-euq gharduq mae. Aqdui aqyawf-euq dawqpae le-eu laer jaceuq-eu heu jeq khawf, uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 2, yawhuiq 100 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr muiq-eu shawr-eu ghaq, Irsaqleqlav jaceuq duq mae. Aqpoeq deuq nawq-anr jan yaf-awr, nawq nae bi kakhof naeq-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr gurgaq-awr, shaqzanq guvgav yadzeur-ir-awr, nawq-anr ghoe-eu baqda barnae nuima cawv gar maqya keuv-ar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu heu aqjeq-anr aermawf ta. Aqdui yawqha-euq zir hawr-eu aryamq yabif mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr bif-eu gar aermawf-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-eu, Miqyaer-anr damq bifnaeq-eu, aqdui-euq tiqyir maqngeur nar, yawqha-euq tiqyir aryamq kharya ngae yabif-eu mae. Heujeq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqsurghaq-a laer aqdui siqnya-awr, aqyawf khar pyeuf-eu lof-aer aerdov-awr jaceuq-eu heu khawf, uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, ciqpoeq ciqgor-eu heujeq khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr aqjox-aer ghae-awr gaqpaq nya laer nuigaq janr-eu heujeq khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq gardeuq mr-awr, cafgaq jawrgaq-eu heujeq khawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Kof jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur, nuikhanr nuilov heudeuq yawzeu baw-awr ya jaceuq mae. Heujeq khawf, uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer hawr-eu Kalizaq deuq joer-eu, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq maqaer, armaf armur mur-awr maqaer, Miqyaer naeq-aer joer nya mae. Aqgar joer nya ta. Armaf armur nae khar noeqcaev-euq paercanr khoercanr-anr uiqler-awr joer nya taef-a. Yaef jeq tiqjeq, jaceuq ngae keuka ymq-awr jaceuq nya mae. Keuka maqanr ni khawf jaceuq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, yawqjeq yawq-anr tanq-eu gar maqdur-a. Tsawrhaq-anr maqaer, naef-anr maqaer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu lof-aer tanq gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqdui-anr bae-euq Miqyaer-anr noeqkeuv noeqmawr-awr, yawzeu baw-awr jaceuq-eu uqduq tanq-eu heujeq pyeuf mae. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq taef-aer Miqyaer-anr siqnya mirnae, Miqyaer-anr uqduq tanq nya mae. Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq taef-aer aqjeq mirnae Miqyaer-anr uqduq tanq nya ta laer aernar, Miqyaer-anr siqnya, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq siqnya, Miqyaer daefluf jawrluf-awr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu mae laer yawduq yawcir baw-awr siqduq nya-eu mirnae, jaceuq nya-eu gar aermawf mae. Heu-aq, Miqyaer-anr dawrcoeni uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq-aq, Kalizaq deuq-euq daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq-aq, ngaq-euq iqbax Miqyaer nae pyaeqjir naeqlaf-eu mae laer siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq nya-awr, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu heu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq Yawkawr tsir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq. Nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq. Muiq-eu jeq dawqcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq. Nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq. Muiq-eu jeq dawqcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq. Nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.